Kabang ni takuk tay bukuk song tewisha haino hai faina nangka o topic tui o Bangladesh ni topic no tewisha haino hai norno sabai sukrui sanan bagai ma phajauka. Tini kaisa sipai jola hangkoro Bangladeshi rona ruklana bagai kaisa SDM ni thani deputation laika tipra mothani bukak ni phaising tui. O jaga kabangma lukorok rally khaimani bising tui deputation laika SDM o eba kaba DM office o. Sipai jolani je DM office adaga deputation laithani tongo YTN ni president Suraj Debarma tongo MDC Ganesh Debarma tai Amsaini MLA Subodh Debarma tai tongo Malab Debarma tai MDC Umashankar Debarma agon songrok. O pandawo kabangma borok phainai borno logere kha tai logere mani bisingti borok Bangladeshi rongnobo husiar khaika. Tini o deputation laithani wo kabangma lukorok phainai MLA MDC rongno logere kha tai ajaga MLA MDC rok bo kok salaikha YTN ni president Suraj Debarma bo salaika tai MLA bo saka arni tai je amtani neta rok bo salaikha phiaba tini ang o topic no tui phaina nangkha kaisa khoroksa no tui no abongkha MDC Umashankar Debarma bo oro kisa kok samani nonang tini norno sabai skru sanai bo o jaga saka MLA Ranjit Debarma kendra hapangno kaisa chithi rokma baino kok khnarui mano MLA Ranjit Debarma bo chithi yakrma baino kendra haste hapangno kok khnarui Bangladesh rokno taburu khlari tono abai ke kok saka MLA Ranjit Debarma jodi chithi kaisa baino obhai mano ka ke kendra hapangno gosiri mano ka ke kendra hapangno kok khnarui mano ka ke ADC hapango je rang crisis ngui tongmani fund crisis ngui tongmani aborono kisa chithi kaisa saharoi eba kaba chithi kaisa rohoboi sahar diba haste hapang no saharia karino kendra hapang no sahar diba kendra hapang no go siridiba ADC hapango je crisis rangui tongmani tangi aborono ke saharia hanai ka sabani jung omahai borogya khoroksani te khoroksano sejaboi kok sanani jung CPM tamo khai Congress tamo khai BJP tamo khai abahai rono jung naikolya buitamo khai tong buitamo samung khai tong abahai rono naiya phiaba MLA Ranjit Debarma khe tangi tipra mothani MDC EM rono minister rono sejaboi kok sa tangi borono omahai ke kok sabo je MLA MDC rok khoroksa phano Bangladeshi rono rukhlaina bagi kok saya khoroksa phano bono logeri hanai sa chung jotono logere o chung jotono logere nai hanai tini khoroksa MDC Umashankar Debarma sabani MLA Ranjit Debarma jodi chithi kaisa baino kendra hapano gosiri mano hingkha tangi ADC crisis ngui tong abono MLA Ranjit Debarma tangai omahai nai tong tipra motha je crisis ngui tongmani tipra sarok je crisis ngui tongmani tangai nai tong ngine MDC Umashankar samani phiaba ang oro sana naima khe MDC Umashankar Debarma je samani kogno MLA Ranjit Debarma jodi si chithi kaisa bai kendra hapangno gosiri mano ka keba eba keba Home Minister no gosiri mano ka ba MLA Ranjit Debarma kreta tipralen tuimang khamo MLA Ranjit Debarma ni chithi kaisa baino tini tipra saroni eba keba edisio fund phai mano ka ke tobo khamong MLA Ranjit Debarma o fund rok bahaino kendra haste hapang nini ani joton kok khnao phiaba Bangladeshi ruklai thani MLA Ranjit Debarma chithi rohokana robo rohoka Home Minister rohoka respond bo rekha Home Minister ni kaisa chithi bo sokpaikha MLA Ranjit Debarma thani a chithi o sujak tongo
MLA Ronjit Deborma je Bangladesh rona tuinai samani achi theno ang mankha tabok ang abono naikolnai hnai samani MLA Ronjit Deborma bini Facebook bo post khairkha a je Home Minister bai respond khaijamani ebakaba chithi rohajamani abono tuinai bo sabo saka ngai mankhana MLA Ronjit Deborma chithi rohmani yagolo obhai yapri sedaka Bangladesh rona ruklaina bagai Fiaba Kendra haste hapang je tabok Tripura haste hapang ni CM ni kok khana yaboi je ruling no tongnai bini kok khana yaboi tangi MLA Ronjit Deborma ni kok khana nai bo respond nai but bini pura puri kok khana nai abhai kogya MLA Ronjit Deborma chiti kaisa roma bai no kok khana wi manung ka ke tangi boki Tripura sarong na ekolya tongnai ba Tripura sarong ni manthai riya tongnai ba engka ba kabangma Roman script sanai thani bo rkhamong Greater Tripura Land sanai thani bo rkhamong Tripura Land sanmani bo rkhamong tangi tabu sanu kaisa pon rojak yang itong asuk bai no MLA Ronjit Deborma chiti kaisa roma bai no asuk sawi tong ke asuk gosiwi tong ka ke abo haiya MLA Ronjit Deborma boni responsible je tongmani bo kendra hasta pangno chiti kaisa pon rohonai tongmani borohoka responsible rojaka abo bin chaya kare tini bo skang bunsi skang oya prene sekana Bangladesh rona ruklaina bagai norubu ya presedi norubu samu khaidi MDC Umar Shankar omu sabo Tripura mothani MLA khorsa pono MLA Ronjit Nogeria hani khorbusu thangai MLA Ronjit Deborma ni uklogo thangai eba keba bobai baksa ya presedi keba te kaisa samani kok tongo MDC Umar Shankar bosawo MLA Ronjit Deborma ke Tripura motha bahai ke ya presa tamu samkhaya aba hai rona simung naikoli tong hunai Tripura motha tamu samkhaya bobu khoroksa Tripura motha ni MLA bobu mana mosumani noron loge keba norok bona loge rkharia bobu saimano lokoro saimano sabo MLA Ronjit loko loge rekha Bangladesh rona ruklai thani bo Amn bagini bo bahai sakana MLA Ronjit Deborma bini Facebook phai nai je ano khoroksa pono logeria hanai ne chini party ni ngui phano loger nai keb kore MLA MDC rok kachang khaina lai tongo Bangladesh rok no ruklai thani bo puila nai tong ke ba nai tong hunjaka nung jete ke sawo jongo mai ke kok seja CPM tam khai tong Tripura motha tam khai tong BJP tam khai tong Congress tam khai tong jeng berni ya presa man nai ya nung khoroksa no kok khil chalai ya nai samani tabok nung omahai kok samani ya golo nung no tabok MLA Ronjit Deborma no kok khil chai tokha eba kuba bini bagai hame sai tongkha khorang kotor ke siming kok saboi jodi kendra hapangno gosiri mano kake tangi Tripura saroni jungjalno komoria tangi additional fund phairia inke mokhe khoroksa no sejamani kok yada nungke MLA Ronjit Deborma no kok sejamani kok yada ang omono sana nayo norong bisingo thansa kare Tripura mothani tabok je chikon neta eba keba MLA engthung EM engthung MDC engthung je kono neta rok engthung borong bisingo se thansa kare ingka ke lokorok ke bhaike thansang nai norong bisingo norok thansa kare ingka ke lokorok ke bhaike thansang sinai norok sitab kok banglai toka bono sejalai nai je kono railing laikha Bangladesh naituk thani bo o MLA Ronjit Deborma kok khorsa dakha press meet khaitani bo o MLA Ronjit Deborma kok khorsa dakha bono hamya songlaikhya khoroksa no nanglai tongkha abobo kobun bodol eba kheba birodi bodol haike sei nasiklai tongkha khoroksa no thansa bodol ni bisingo no birodi bodol haike nasiklai tongkha ke bhaike norong Greater Tripura Land manai lokorok to norno sungui tonglai Greater Tripura Land bofra manai norno sungya boba grano se sungui tongkha karon boba grano o kok sang khorsa mani jeng Greater Tripura Land tobunai ngai samani tabok boba grano sungjai tongkha Greater Tripura Land biko norong Greater Tripura Land boba gra tamsa thansa siming ungdi
thanjang khangke chung joto manai wafi kongsano hingke jotono sabai mano keba wafi pasta jodi ekloge sabaina thangake belai tobu ambagini thanchano kebo sabai maya hne samani bubagra o thanchano sabai maya hne sai tongmani jorabo norok jodi norok bisingo no kok banglai tongkhake norok de thancha sabai ma kalaikha lokorok de thancha sabai ma kalaikha kisisa focus ni bagai ebakaba news of faina bagai ebakaba buskang no wan chogoi jodi omahai kok salai tongke noroni o kok samani kolok thanglak ebakaba tongui tonglak tangengke noron bisu thancha karingke lokorok bakai baike thancha phaisinai lokorok ke noron baike poita thasinai je noro tipra sarong ni hamkrai khaimanai tipra sarong tabok omahai sokbaikha jotono jani ja khasibayo jotono jaimano sabo kaham sabo hamya tini MLA Ronjit Debarma skang ongkhana Bangladeshi rono ruklai thani noro bubutadi noro bukhaidi noro khe sabo logriya tongnai noro khe sabo kaham hnya tongnai ang MLA Ronjit Debarma no kaham okok samaniya MLA Ronjit Debarma jodi hamya khai tongge ang hamya no sanai jekono MLA jekono EM jekono MDC rok hamya sawi tongke hamya no sanai ang tabuk sana lame kake norong bisingo thancha krei abono tui sai dong norong bisingo thancha krei kake baike tipra sarong ni hamkrai khainai norok bobagra ni to imang je imang tongmani joto tipra sarong thancha khai chung salcha chinchung je manthai soktai tongmani abo bebak manai hnai ne grata len to boi tipra sarong no hamkrai khainai ne piaba norno o tongbai grata tipra len tubui de mana bobagra grata tipra len le hasan kokshi ibani ni mani kok chini kok borok abono se exam rogo suri jagya grata tipra len hasan kok tabok o jesuk thancha ongkha a thancha basi sadharon kisisa roman script no tui phai mai angangke baike grata tipra len to banai noroni o obahai kok noroni obahai tomung rok bai baike grata tipra len to banai bubagra wansogo norok thancha tong honai ne fiaba bubagra ni kok thaisa pano norok khana liya norok ni bisingo norok kok banglai tongkha mahai jorawo thancha singna nangmani fiaba tabok thancha le hasal ni kok se khoroksa no se hamya salaiman nugjak sibo ambo bodol kaisani bisingo se koboni bodol engke ang robiman khamo ja omo koboni bodol ba salai tongkha sana banang koboni bodol engke khoroksa chaya fiaba thancha ni bisingo se thancha bodol ni bisingo se norok omake salai tongkha birodi bodol hake acting khalai tongkha eba keba salai tongkha noron grata tipra len tibo proman chenai hinai lukurok sungmani tamong no baskango mane mana grata tipra len o borok roman script siskang gosi ri manya baki grata tipra len tumnai thancha kriga ke baki grata tipra len tumnai ang omno sana nai mani naine di omangble no bo MDC Umashankar Debarma haino hai tewisa MLA Ronjit Debarma no kokhil sabui sajawkha MLA Ronjit Debarma chiti kaisa baino joto kisa tui phaimano tangai hingke ADC fan rono tui phaimaya tangai khoroksano kokhil salai ebakha tipra mothani MLA MDC ron tamugai ama hai ke koksa hnai dei bokok sabani naine di omapleno norok sikango Jompu jola takar jola gabodi ni wansarok no rikhlai phunu gradi hinai aboni jolanto udaharon norok tabuk nukhana ajaga borok to tong krui kintu sung dojorongnya andolon khlaimali yakulo sung monubu haibano chini hawa tabuk kebangba o illegal immigrant no teinya andolon khlagai tonglayo ang borokni andolon dukhangke mano boroki kukubuja Bangladeshi rok no najui karinani andolon khlai na Tripura mothani leader rok neta rok MLA rok মন্ত্রী রক বরক আগি তাম খালাই থাকা বরনি ডাটা কালেকশন খালাইনি বাগে মিছিল মিটিং খালাই নাই থাকু जों दिनै नुजाखौ जों आगिनि सानानि मुसुनिया हाबेनो मा सावो जों आगि साबो तामो खालाय आबो साजोंना क्योंकिया जों दिनै आगि CPM नि नेता कतनि बसालाफानो नि मानो आं दिनै आंतो दिनै इलिगेल इमाइग्रेन्ट नि बागे आन्दोलन खालामदों अमसक कतर आं आगि जरायफुरो सिकला चासल चाबलु उफांपानो चिरो गैचाय मानो आबो हायबानो आं दिनै इलिगेल इमाइग्रेसन नि बागे नै कक साइदों अमसक कतर আর কেবা কেবা তাও MDC রক জড়ি তংখা বরক বিলম খালায়ো
je borok ni jago rang kere a borok pon to tini rang nang ditaka semprot khana nango je borok ni jago rang kere apro pojonto bo illegal ni magara ni bagai kok chai tongo hibi tongo andolan khalai tongo joya khalai andolan khalai payo sini do phani borok ko ketama ulta bonosa hamya salai agi hai tongo ne tabu ma tongo ini nyai jeng tabu sini oma hai motor hingga ke sini MDC yem khorok ni kaje ke tongo borok tabu kaje khan ke hinde gane mora rok MDC mamala kasa kaje chiu ni nyai oma da kok bongi jibon bongi jora phake borok ma kaje nai omong do 30,000 nai chamen do ko 30,000 nai borok tabu besara rok kaje geusi mathan to kaje geusi mathan to sini do phani borok ni bagnyo jeng tini kebang ma jaga nugu tongo angabo ma samone kebo borok rok bini bagnyo Citi simani yakuno jadi salah baro to o anno pas khalanya o anno no natu kuikan nan baginya jadi rekangke amo salah sawo sini edisio peran short pension di mana yang tongka omoni bagi mo kaise citi si do hojali kebo sawo noro kes himenya na nong MDC khalai ro hamale khalai ro hamale seng sika sui ro hori tongo tabu ro hori tongo unya nini ke unai ja hani bagi noro side risau Waman pore nih mana? CPM rok mana nyo? Sini sutur rok mana nyo? Semua dol kasih, kok sayang ke, kok bela kan ke? Angga gini sih kasih kok sama dong utara yang unis amtul gulagatin borok gak apa kena. Sendol kasih pati kalau yang borok tang layo, palayo, tolai kan ke, sengkorong itu kan ke, ani kita langong kasih kenang bonuk sinai. Eka anggun bintang nunai, bini biasa rat kenang anggun nuk sinai. Eka senjata apa wala le kata ek dino salja wala le mete kok kerja mora mano bai phana wala kata mano sekang sai dong ja uma sakon kidro khajawa kotoma ne eka khana ka sagla da mano ne om thai dala tu sida pesa rah ne chala gala om han tabuk salai to mane kintu om ya chini tabuk salai jam nai ko tai tola comment pari ne di tola ne khuti bang ka tau om hai kbang ba ujit kok sana thang pro sini medam batal konjene egan choya bojo suno thoko gritono omo bini kok ta khana de ni puro a jaga bang komen hai me jago om hai komen ang pointo saimiya ang naki kaja pur kala bari tv maya hana binro bukhapu awang niji pointo saimiya pointo to la komen pa bo ba seman ka ni mangka din biang thaka batal din biang thaka nu khana ba dirpura hani bororo Saya Biswajit Dewarma bakal kolak ma Hari Krishna musala ya ke paga saya musala ke mau second bubakara nengai ni chana chok ay hada ka abo sabdan hatang ni dot nor khalme ka ma chiring tong ni boy khalanya jat khal de tin biya ka thaka narayon ni ka ba thaka thaka wala ka ba thaka hamdan hanatan dofa bai chunno tong nai agini sibe umari bhayo Saya CPM by 25 bosor संसाधक जगह नहीं दोफानी बागी सामूं खालाय बाय नहीं दिनी दोफानी बरकनो सुनो जुने अमाके कक साकांके संबो बखा दुखनांगो हाबनो सुनो दुर्बल खालायमांगला कारण अरन लक्ष वानसरकसे सुनो दुर्बल खालायमानिया नंगु सकानि पटाम माइक्रोफोन फाटिते कक सामबाय सुनो सिक्रिबो मांगला सुनो दमनबो खालायमांगला वाथुगि दंतिना किरिजागि दंकनाने बिखुमक दंसापानो लरिया बिखुमक दंसापानो लरिया Tam kena ini tadi, nanya kau jangan nanya kau ya, neng punuguri namu juga punug deh aja, neng punuguri namu juga punug deh. Bangladesh nanti dia kerja di Pramotan MDC kuno khalaya, MLA kuno khalaya. Amda, borong nanti yang di Pramotan borok bang, apa public rondo bang, sana namu sungguh. Bang ini nanti agen sesawa, pasai tanggalnya rengyara kuai, itu layu. Cinti berasa orang pun hai. Cinti berasa pun nggak bari hap kan kaya me jahat mati tinjau kenarinya mana gitu ngarono wansaro nu puno bela kijete hapka bela neng tadi dipilih itu berapa kan bisa take situ pun jadi amno jadi romunya rumah kata maragia boje kepala teh hamil nentu nugia nentu tanggi nugia bela wap pun hapda dipilih jadi tadi marang nata bok haji gua cina kepala teh nuguri kang payu omahai cin bororo Cina hamil sama non ya makrob lah, kenal itu mereka. Mohral lo pun tu kulit tu maklah ya bumung cuma jenali ya lah. Dia pernah dia hatam kerja. Ini si songko aja lah pun baik kerja. Hari sini polis kerja.
Sini nijin pulis sekerai. Sing Raja Sarkar, Kendra Sarkar, Rangdoheka, Kalasi manja. Abso seneng belem kalayu. Nung sinan nango. Ada kasai history semakangke. Abo hake kok sarago. Jadi kubunya bo bebak semanja kengkangke. Bo okok saraga kamu. Anu babu nubumung soren ngero debor ma.